Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 18 Me, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Departman Lanplwa i zwenn avek son partner pour ganny propozisyon lo fason ki peyman 13yenm mwan saler pou fer alavenir, vi ki fason peye lannen pase ti zis enn tranzitwar. Komisyon Komers Zis i lans en progranm lo son website pour konplent e sirveyans ki pou benefisye son travayer e osi manm piblik. Touzour dan bilten, Departman Lagrikiltir i dir ki zot pou servi okenn profi ki zot fer lo lavant manze zannimo lo lezot proze pour agrandi sekter lagrikiltir dan pei. Touzour dan bilten, Konsey Minis i aprouv dokiman ki pou gid bann lenvestisman dan pei. Annou vwar bilten an detay. Departman Lanplwa in konmans konsiltasyon avek anplwayer e travayer pour ariv lo en desizyon pour peyman 13yenm mwan saler. Premye sesyon konsiltasyon in fer bomaten dan lasal National House, kot in annan reprezantan bann travayer. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Véronique Brisson, in eksplike ki fason ki peyman 13yenm mwan saler ki'n fer sa lannen, setadir 50% otomatik e 50% baze lo performans, ti zis en letap tranzitwar ver en 13yenm mwan saler ki antyerman baze lo performans. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Véronique Brisson, in dir ki peyman 13yenm mwan saler pe ganny enplimante avek bi ankouraz prodiktivite dan travay, ki vedir travayer i ganny en 13yenm mwan saler baze lo performans. Be dan diskisyon avek stakeholders, nou ti vwar ki petet nou ti kapab annan en moman tranzitwar pour 2022, kot nou donn lorganizasyon letan pour zot readjust. Akoz ler pour fer performance based benefis, i bezwen annan letan, donn letan lorganizasyon pour zot met bann sistenm an plas pour zot fer sa. Alor, pour 2022, ti annan en desizyon ki ti ganny pran, ki nou fer li 50-50. 50% i mandatwar peyman, avek 50% fer li baze lo performans. Dan sesyon konsiltasyon ki ti fer dan lasal National House avek reprezantan travayer bomaten, Departman Lanplwa ti prezant rezilta en survey ki zot ti fer avek en pti pe plis ki 300 lorganizasyon pour konnen ki mannyer peyman 13yenm mwan saler in ale pour 2022. 72% lakonpannyen ti pey sa 13yenm mwan lapey e 28% pa ti fer sa peyman ditou. Me trwa kar dan sa bann ki'n peye, nou vwar ki zot in fer sa peyman san fer okenn dediksyon baze lo en performance appraisal. Savedir zot in zis pey sa monthly salary plen, san okenn appraisal ki'n ganny fer. E rezon ki zot ti fer sorti se ki zot ti napa bokou letan, zot ti napa kapasite entern pour zot devlop en sistenm appraisal oubyen pour zot fer sa appraisal avek zot bann staff. So sa ti bann constraint ki bann lakonpannyen prive ti met devan e zot ti fer resorti osi ki zot ti prefere pour donn sa peyman an antye zot bann staff. Lannen prosen, peyman 13yenm mwan saler i ekspekte baze 100% lo performans parey ti propozisyon orizinal. Nou osi pe propoze ki i petet neseser pour rekonsider non ki nou donn sa benefis, akoz pour lemoman i 13yenm mwan lapey parey ki nou tou nou konnen, me selman i annan sa konponan performans ki vin avek. So petet nou bezwen osi konsider donn li sa non performance based bonus, ki ava annan sa distenksyon avek 13yenm mwan lapey, ki li son modalite peyman ti en lot fason konpare avek sa enn ki nou pe propoze, ki annan pour fer avek performans sa travayer. Reprezantan travayer ti met devan zot propozisyon. E en keksoz sitan serye koumsa dan reminerasyon package travayer la, i pa en keksoz ki nou kapab zis zwe avek. I pa en keksoz ki nou kapab zis krwar pour dir nou vin rod bann leksplikasyon e bann zistifikasyon. Travayer osi pe dir ou son zistifikasyon. Travayer pe dir ou pour dir, baze lo realite, se ki zot in travay pour zot 13yenm mwan saler. E en lot keksoz ki enteresan, si ou get survey ki zot in fer pour lannen pase, i annan en bon pe lakonpannyen in pey full 13yenm mwan saler. E bon pe lakonpannyen ki mon'n koz avek in fini adopte sa prensip pey 13yenm mwan saler. Pour zot pa en problenm, akoz zot war sa konman en remuneration pour zot bann travayer. E zot dir ou zot war benefis ki zot bann travayer i anmennen apre ki sa 13yenm mwan saler in ganny peye. In osi annan en sesyon konsiltasyon apremidi e pou osi annan en lot demen bomaten. Propozisyon ki'n sorti dan sa bann konsiltasyon pou soumet avek gouvernman pour en desizyon final lo fason pou pey 13yenm mwan saler a lavenir. Sa sesyon konsiltasyon pou pase dan progranm News Extra Mardi prosen. Dimoun pou aprezan kapab swiv devlopman konsernan zot konplent ki zot in anrezistre avek Komisyon Komers Zis, FTC, sa i atraver en nouvo progranm ki sa komisyon in mete lo son website. Sa nouvo progranm pou osi ed bann travayer FTC lo zot kote pou pli fasilman fer swivi lo bann konplent ki piblik in fer. Sete Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ki ti lans sa nouvo progranm ki aprezan lo website Komisyon Komers dan en seremoni kot lotel Eden Bleu. Sa progranm pour sirveyans e konplent pou permet dimoun ki'n fer zot konplent kot FTC pou kapab swiv devlopman konsernan zot ka. Anmenmtan, i pou ed bann travayer FTC lo zot kote pou pli fasilman fer swivi lo bann konplent ki anrezistre kot zot. Sef Egzekitif Komisyon Komers Zis, Nathalie Edmond, i dir sa proze i enn parmi plizyer mekanizm inovativ ki FTC pou servi pou amelyor kalite servis ki i ofer. Sa software, annefe, li menm, i come about avek bann diferan hurdles ki nou'n face dan lepase. Nou'n vwar en pti pe ki bann prosedir, manage nou bann cases, anmas lenformasyon, analize. Tousala petet i pran en bon pe letan si nou napa bann software, bann sistenm digital, si mon kapab dir, ki ede pour nou kapab fer sa bann prosedir pli vit. Finalman, i ed nou pour nou kapab manage nou bann cases e fer ki nou bann reporting, analiz nou bann data i bokou, bokou pli vit, i save nou letan. Petet parler ler nou ti war nou bann zofisye i bezwen pran en kantite letan pour compile zot bann cases, pour nou kapab donn nou ki mannyer zot performans pe pase dan sa bann diferan ka. Me la nou kapab fer sa vitman e i donn zot sa letan pour zot nou kapab fer lezot keksoz, attend to bann cases e travay bokou pli vit lo sa bann ka ki nou ti pe fer oparavan. Me sa ki pli enteresan osi avek sa software, ki pli petet inovativ, mon kapab dir, se ki pou donn manm piblik osi sans pour zot nou kapab track zot konplent. Petet vwar la i kot sa dimoun, e i ede pour annan transparans, accountability pour nou menm nou, konman Commission, pour nou delivre en servis ki pli bon avek nou piblik. Letan i ti pe adres bann envite, Minis Hassan in met lanfaz lo vizyon e plan gouvernman e son minister pour servi teknolozi e vin pli inovativ dan fason ki i delivre son servis. As the parent minister of the FTC, such effort towards digitalization and proceeding into the paperless government system is welcome and applauded. I therefore commend the FTC and its staff for making use of the opportunity to transform their day-to-day operation and improve their service delivery. My sincere wish is that the FTC ensures that the software is explored and utilized to its maximum potential. I cannot conclude, however, without saluting our partner, the European Union, for the partnership which has allowed for the realization of this project. Se Linyon Eropeen, atraver son progranm Extended Fund Facility, ki'n finans sa proze pour devlop sa progranm. Sis dimoun, sa i kat zonm e de fanm, in pas devan lakour mazistra bomaten an relasyon avek en ka konplo pour enport drog e lenportasyon drog. Kat parmi sa sis sispe in ganny nonmen konman zofisye servis sekirite piblik. Senk parmi sa sis sispe in demann lakour pour zot vwar zot avoka e sa sizyenm sispe in dir i pou defann son lekor. Tou le sis sispe pou repas ankour demen. I Zedi prosen ki Lakour Siprenm pou resevwar e ekout soumisyon toulede kote dan sa zafer ki sa koup Valabhji pe demann Sef Ziz Govinden pou sorti dan sa de ka prensipal kont zot, sa i ka antikoripsyon e ka zarm e prevansyon terorizm. Ankour apremidi, Ziz Boolchand in rezet demann Mukesh e Laura Valabhji pour donn zot permisyon pour fer rapel devan Lakour Dapel kont desizyon Ziz Bohan pour pa permet zot anmenn plis levidans pour siport zot ka ki pe demann Sef Ziz pour sorti. I dir ki sa bann swadizan nouvo levidans ti devret prezante dan premye lenstans, e si i donn zot permisyon pour al fer rapel, sa pou met retar ki pa neseser e ki pou osi an prezidis pour lot kote ki'n deza fer Lakour remarke ki sa demann pour Sef Ziz sorti pe kree retar pour konmans ekout sa ka. Nouvobanq i dir ki en lanket in konmanse lo sa ki paret en ka frod ki enplik dimoun isi Sesel e osi byen ki aletranze. Init ki fer lanket dan krim finansyel dan lapolis, osi byen ki FIU pe donn koudmen dan sa lanket. Sa lanons i dir ki i sanble ki plizyer group dimoun i enplike dan sa ka frod cryptocurrency kont Nouvobanq. Nouvobanq i azoute ki i kapab detekte sa bann tranzaksyon e in alert lotorite. Labank in reasir tou son kliyan ki zot kont pa'n ganny afekte dan okenn fason. An dot mo, napa okenn larzan ki'n sorti lo kont okenn kliyan. Nouvobanq i dir ki kontrerman avek sa ki pe pibliye lo medya sosyal, napa okenn son staff ki'n enplike dan sa frod. E konman en mezir prekosyon, labank in met an plas bann mezir kontrol neseser pour evit repetisyon en tel sitiasyon. Gouvernman pou kapab konmans ramas larzan lo lavant manze zannimo konmansman lafen Zen. Sa i letan ki STC pou konmans enporte e vann manze zannimo o menm moman ki Departman Lagrikiltir pou aret sibvansyonn manze zannimo. Sa departman in dir ki i pou bezwen tir larzan dan lezot proze lagrikiltir pour soutenir sa sibvansyon. Zot ti pe pey apepre 86 milyon roupi par an, konpare avek zot bidze ki ti 30 milyon roupi. Sa i fer ki i annan retar dan lezot proze lagrikiltir. Kontroler finansyel kot Departman Lagrikiltir, Elsa Cath, in dir ki la zot pou konsantre plis lo sa bann lezot proze lagrikiltir ki pe ganny neglize. Pour le moman, nou pri ki nou pe ganny manze zannimo i ant 550 a 600 roupi. Me avek pri ki STC pe ofer, nou kapab ganny li as low as 325 a 375 roupi. Ler nou'n fer nou bann kalkilasyon, nou'n war ki nou kapab ganny en rediksyon 2 roupi par kilo. I vedir ki avan nou ti pe ganny li lo 12 roupi e kek par kilo. La nou kapab ganny li as low as 7 rupees par kilo. Ki vedir la nou ekspekte fer en profi, madanm, petet, kwa an plis ki nou pou retenir dan bidze gouvernman? An term profi, pa pou vreman parey nou pe dir en profi, me selman i pou plis, nou kapab retain en pe sa bann larzan ki nou pe depanse, nou kapab fer en pe plis nou bann proze, parey lannen pase nou'n bezwen let go of en bon pe proze ki nou ti'n bidzete pour fer. So, in the future, nou kapab konsantre plis lo lezot fermye, i annan osi crop ki nou bezwen gete. Sa 3 lannen nou'n konsantre en bon pe lo livestock farmers, me nou annan osi crop ki kekfwa nou kapab ed zot dan en serten fason. Sa interview avek Departman Lagrikiltir konsernan sibvansyon lo manze zannimo pou dan progranm News Extra taler lo SBC 2. Konsey Minis in aprouv dokiman ki pou gid bann lenvestisman dan pei. Sa dokiman lenvestisman i idantifye plizyer loportinite biznes e in ganny devlope an kolaborasyon avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP. Dan konferans lapres ki'n fer bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in donn detay sa dokiman kot in dir bann loportinite biznes ki kouver i varye depi lagrikiltir, lapes, tourizm, aktivite kiltirel e lenerzi, presizeman lenstalasyon pano fotovoltaik, parmi lezot. Sa dokiman i trouve lo sit web UNDP e lezot sit web lokal. Lide sete pour ki tou envestiser i konn klerman ki domenn. E bokou lakonpannyen ki mon'n koz avek in fini adopte sa prensip pey 13enm mwan saler. Pour zot pa en problenm, akoz zot war sa konman en remuneration pour zot bann travayer. E zot dir ou zot war benefis ki zot bann travayer i anmennen apre ki sa 13enm mwan saler in ganny peye. In osi annan en sesyon konsiltasyon apremidi e pou osi annan en lot demen bomaten. Propozisyon ki'n sorti dan sa bann konsiltasyon pou soumet avek gouvernman pour en desizyon final lo fason pou pey 13yenm mwan saler a lavenir. Sa sesyon konsiltasyon pou pase dan progranm News Extra Mardi prosen. Dimoun pou aprezan kapab swiv devlopman konsernan zot konplent ki zot in anrezistre avek Komisyon Komers Zis, FTC, sa i atraver en nouvo progranm ki sa komisyon in mete lo son website. Sa nouvo progranm pou osi ed bann travayer FTC lo zot kote pou pli fasilman fer swivi lo bann konplent ki piblik in fer. Sete Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ki ti lans sa nouvo progranm ki aprezan lo website Komisyon Komers dan en seremoni kot lotel Eden Bleu. Sa progranm pour sirveyans e konplent pou permet dimoun ki'n fer zot konplent kot FTC pou kapab swiv devlopman konsernan zot ka. Anmenmtan, i pou ed bann travayer FTC lo zot kote pou pli fasilman fer swivi lo bann konplent ki anrezistre kot zot. Sef Egzekitif Komisyon Komers Zis, Nathalie Edmond, i dir sa proze i enn parmi plizyer mekanizm inovativ ki FTC pou servi pou amelyor kalite servis ki ofer. Sa software, annefe, li menm, i come about avek bann diferan hurdles ki nou'n face dan lepase. Nou'n vwar en pti pe ki bann prosedir, manage nou bann cases, anmas lenformasyon, analize. Tousala petet i pran en bon pe letan si nou napa bann software, bann sistenm digital, si mon kapab dir, ki ede pour nou kapab fer sa bann prosedir pli vit. Finalman, i ed nou pour nou kapab manage nou bann cases e fer ki nou bann reporting, analiz nou bann data i bokou, bokou pli vit, i save nou letan. Petet par la nou ti war nou bann zofisye i bezwen pran en kantite letan pour compile zot bann cases, pour nou kapab donn nou ki mannyer zot performans pe pase dan sa bann diferan ka. Me la nou kapab fer sa vitman e i donn zot sa letan pour zot nou kapab fer lezot keksoz, attend to bann cases e travay bokou pli vit lo sa bann ka ki nou ti pe fer oparavan. Me sa ki pli enteresan osi avek sa software, ki pli petet inovativ, mon kapab dir, se ki pou donn manm piblik osi sans pour zot nou kapab track zot konplent. Petet vwar la i kot sa dimoun, e i ede pour annan transparans, accountability pour nou menm nou, konman Commission, pour nou delivre en servis ki pli bon avek nou piblik. Letan i ti pe adres bann envite, Minis Hassan in met lanfaz lo vizyon e plan gouvernman e son minister pour servi teknolozi e vin pli inovativ dan fason ki i delivre son servis. As the parent minister of the FTC, such effort towards digitalization and proceeding into the paperless government system is welcome and applauded. I therefore commend the FTC and its staff for making use of the opportunity to transform their day-to-day operation and improve their service delivery. My sincere wish is that the FTC ensures that the software is explored and utilized to its maximum potential. I cannot conclude, however, without saluting our partner, the European Union, for the partnership which has allowed for the realization of this project. Se Linyon Eropeen, atraver son progranm Extended Fund Facility, ki'n finans sa proze pour devlop sa progranm. Sis dimoun, sa i kat zonm e de fanm, in pas devan lakour mazistra bomaten an relasyon avek en ka konplo pour enport drog e lenportasyon drog. Kat parmi sa sis sispe in ganny nonmen konman zofisye servis sekirite piblik. Senk parmi sa sis sispe in demann lakour pour zot vwar zot avoka e sa sizyenm sispe in dir i pou defann son lekor. Tou le sis sispe pou repas ankour demen. I Zedi prosen ki Lakour Siprenm pou resevwar e ekout soumisyon toulede kote dan sa zafer ki sa koup Valabhji pe demann Sef Ziz Govinden pou sorti dan sa de ka prensipal kont zot, sa i ka antikoripsyon e ka zarm e prevansyon terorizm. Ankour apremidi, Ziz Boolchan in rezet demann Mukesh e Laura Valabhji pour donn zot permisyon pour fer rapel devan Lakour Dapel kont desizyon Ziz Bohan pour pa permet zot anmenn plis levidans pour siport zot ka ki pe demann Sef Ziz pour sorti. I dir ki sa bann swadizan nouvo levidans ti devret prezante dan premye lenstans e si i donn zot permisyon pour al fer rapel, sa pou met retar ki pa neseser e ki pou osi an prezidis pour lot kote ki'n deza fer Lakour remarke ki sa demann pour Sef Ziz sorti pe kree retar pour konmans ekout sa ka. Nouvobanq i dir ki en lanket in konmanse lo sa ki paret en ka frod ki enplik dimoun isi Sesel e osi byen ki aletranze. Init ki fer lanket dan krim finansyel dan lapolis, osi byen ki FIU pe donn koudmen dan sa lanket. Sa lanons i dir ki i sanble ki plizyer group dimoun i enplike dan sa ka frod cryptocurrency kont Nouvobanq. Nouvobanq i azoute ki i kapab detekte sa bann tranzaksyon e in alert lotorite. Labank in reasir tou son kliyan ki zot kont pa'n ganny afekte dan okenn fason. An dot mo, napa okenn larzan ki'n sorti lo kont okenn kliyan. Nouvobanq i dir ki kontrerman avek sa ki pe pibliye lo medya sosyal, napa okenn son staff ki'n enplike dan sa frod. E konman en mezir prekosyon, labank in met an plas bann mezir kontrol neseser pour evit repetisyon en tel sitiasyon. Gouvernman pou kapab konmans ramas larzan lo lavant manze zannimo konmansman lafen Zen. Sa i letan ki STC pou konmans enporte e vann manze zannimo o menm moman ki Departman Lagrikiltir pou aret sibvansyonn manze zannimo. Sa departman in dir ki i pou bezwen tir larzan dan lezot proze lagrikiltir pour soutenir sa sibvansyon. Zot ti pe pey apepre 86 milyon roupi par an, konpare avek zot bidze ki ti 30 milyon roupi. Sa i fer ki in annan retar dan lezot proze lagrikiltir. Kontroler finansyel kot Departman Lagrikiltir, Elsa Kath, in dir ki la zot pou konsantre plis lo sa bann lezot proze lagrikiltir ki pe ganny neglize. Pour le moman, nou pri ki nou pe ganny manze zannimo i ant 550 a 600 roupi. Me avek pri ki STC pe ofer, nou kapab ganny li as low as 325 a 375 roupi. Ler nou'n fer nou bann kalkilasyon, nou'n war ki nou kapab ganny en rediksyon 2 roupi par kilo. I vedir ki avan nou ti pe ganny li lo 12 roupi ekek par kilo, la nou kapab ganny li as low as 7 rupees par kilo. Ki vedir la nou ekspekte fer en profi, madanm, petet, kwa an plis ki nou pou retenir dan bidze gouvernman? An term profi, pa pou vreman parey nou pe dir en profi, me selman i pou plis, nou kapab retain en pe sa bann larzan ki nou pe depanse, nou kapab fer en pe plis nou bann proze. Parey lannen pase nou'n bezwen let go of en bon pe proze ki nou ti'n bidzete pour fer. So, in the future, nou kapab konsantre plis lo lezot fermye, i annan osi crop ki nou bezwen gete. Sa 3 lannen nou'n konsantre en bon pe lo livestock farmers, me nou annan osi crop ki kekfwa nou kapab ed zot dan en serten fason. Sa interview avek Departman Lagrikiltir konsernan sibvansyon lo manze zannimo pou dan progranm News Extra taler lo SBC 2. Konsey Minis in aprouv dokiman ki pou gid bann lenvestisman dan pei. Sa dokiman lenvestisman i idantifye plizyer loportinite biznes e in ganny devlope an kolaborasyon avek Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP. Dan konferans lapres ki'n fer bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in donn detay sa dokiman kot in dir bann loportinite biznes ki kouver i varye depi lagrikiltir, lapes, tourizm, aktivite kiltirel e lenerzi, presizeman lenstalasyon pano fotovoltaik, parmi lezot. Sa dokiman i trouve lo sit web UNDP e lezot sit web lokal. Lide sete pour ki tou envestiser i konn klerman ki domenn ki gouvernman i trouv li konman priyoriter ozordi, pour ki zot kapab viz en pti pe zot lenvestisman dan sa bann landrwa vitman, akoz zot konnen ki pei pe rode a sa pour en moman letan kot nou ete. Epi ki bann risk ki annan, e ki mannyer sa pou ed Sesel finalman. E alor gouvernman i idantifye, e dan sa dokiman ki nou'n aprouve yer, I annan nef sekter kle ki zot in idantifye. E answit, ou konman envestiser, enn fwa ou'n konnen ou pe al dan enn dan sa nef landrwa, par egzanp, domenn, i osi ed ou pour konn plis lenformasyon lo sa bann diferan domenn ki ou anvi al ladan. Touzour dan Konsey Minis yer, gouvernman in aprouv kad pour swen e devlopman ptit anfans e ledikasyon dan pei. Sa nouvo kad i etabli priyorite gouvernman pour fer sir ki byennet zanfan osi byen ki zot devlopman i ganny siporte. Ki Konsey de Minis in aprouve, in dir be annou kontinyen sa travay ki'n konmanse avek Lenstiti Ptit Anfans. Annou met en lankadreman kler kot bann lezot minister, bann lezot sekter dan Sesel i osi konpran sa bezwen. Alor, si ou Minister Ledikasyon, donn sipor pour tou sa bann lakres, donn sipor, i deza annan sa bann sipor, me selman donn training pour sa bann dimoun, supervisor dan sa bann lenstitisyon. Fer zot konpran, met serten standar ki zot devret annan, ki training sa bann dimoun i devret annan. Ki mannyer ou rekonnet parmi sa bann zanfan lekel ki annan special need? Si i annan special need, lekel ki pou donn sa sipor? Kordin tou sa bann lenstitisyon ansanm, Minister Ledikasyon, Minister Lasante, par egzanp, i kapab konnen sa zanfan i bezwen special need. E met zot tou pour travay ansanm, enkli bann paran, edik bann paran, akoz en gran kantite sa ledikasyon ki nou bezwen donn zanfan, plis ki lanmwatye letan ki en zanfan i pase dan lazournen, i se li, i pa lekol. I kapab trwa kar son letan i aktyelman se li. Oli lasistans pour sa bann paran? Oli lasistans pour en zenn madanm oubyen en zenn koup ki pe al fer en zanfan, pour zot konnen ki responsabilite pou annan apre ki zot in fer sa zanfan? I kou fer zanfan kekfwa. Enn fwa sa zanfan i ne, oli zot responsabilite pour konnen ki zot bezwen dan sa lakour, fason fer kekfwa ki devret sanze akoz ou annan en zanfan otour ou, e ki bann meyer fason fer pour ki sa zanfan i grandi dan en meyer lanvironnman ki petet ou ti'n grandi. Se sa ki nou bezwen promouvwar. Rezilta nou pa pou war demen, nou pou war sa dan sa lot zenerasyon ki pou vin devan nou. E se ki nou'n aprouve, se ki Lenstiti Ptit Anfans i ganny sa sipor ek tou lezot lenstitisyon, Minister Ledikasyon, i osi annan en unit ki met lanfaz lo la, ki travay ek tou sa, ek Lenstiti Ptit Anfans. I travay ek tou sa bann pti lorganizasyon prive ki pe vey zanfan e donn zot sa sipor. I enportan ki Sesel, pa zis gouvernman, Sesel, ki enkli tou dimoun, paran, nou vey nou zanfan. Akoz nou anvi protez zot pour sa kous sosyete ki nou bezwen, nou ti a kontan vwar demen. Minis responsab pour Lagrikiltir i dir ki ver Zen, zot ekspekte vin avek en desen pour nouvo bazar Roche Caiman. Minis Flavien Joubert ti pe koz pandan rankont piblik ki Prezidan Ramkalawan pe fer dan bann distrik. Sa enn kestyon parmi lezot ti monte dan rankont ki ti pe fer Roche Caiman. Fini. Mersi. Bazar, nou ti'n deza al lo teren, mon ta rapel, tar lannen pase, pour montre dan en fason en pe pli gro, pli larz, kote nou krwar i kapab ganny mete en bazar. La, aktyelman, ki nou pe fer, se ki i annan en design pe ganny fer avek Lazans Lenfrastriktir, e nou target se ki by milye Zen, nou pou met isi, kot DA Roche Caiman, en desen ki pou montre en proposed layout pour en bazar dan sa lespas, lo komansman lespas ver ki nou annan isi Roche Caiman. E apre, i annan mid-year review ki ganny fer normalman lo bidze milye lannen. E si i annan resours ki nou war i available dan dezyenm lanmwatye sa lannen, nou pou komans fer serten travay ansanm avek Lazans Lenfrastriktir pour komans met an plas bann lenstalasyon isi Roche Caiman pour kapab amelyor sitiasyon konsernan bazar. Me anmenmtan osi, mon krwar mon a profite pour mon lans en lapel pour bann ki servi sa lespas aktyelman, bazar isi, vizavi Fresh Cuts. Nou'n ganny en pe konplent salte, sirtou akote miray lekol e akote bann rezidan. E mon krwar i enportan ki nou rapel dimoun pour zot pran zot responsabilite e annan en pe disiplin. Zis parey nou ti fer sorti lo kote bazar anvil, mon krwar i enportan ki dimoun annan en pe disiplin e osi notifye zot ki nou pou fer en netwayaz. I annan zour zot pou vini bomaten, sa bann debri ki'n kit deryer pa pou war li. Alor mon krwar i enportan ki nou koz byen e nou fer konpran byen pour dir i pa en landrwa pour nou zet nanryen ouswa pour nou kit okenn debri dan kwen ki kree nwizans pour dimoun Roche Caiman. Bann zofisye sorti dan diferan departman e lazans gouvernman i aprezan konpran plis bann kriter e nesesite ki bezwen letan zot pou devlop standar dan zot prop departman oubyen lazans konsernen. Sa i apre ki zot in swiv en latelye yer avek Biro Standar Sesel ki Linyon Eropeen in fasilite e finanse. Sa latelye in fer avek bi amelyor fason ki sa bann lazans i devlop standar ki apre i kapab vin regilasyon. Pandan sa sesyon, bann partisipan ti ganny sans partaz zot prop prosedir ki zot swiv. Fasilitater sa latelye, eksper kot i konsern standar sorti Linyon Eropeen, Daniela Kleinjanu, ti fer referans standar dan lalwa e koz lo ki mannyer pour fer li dan fason apropriye. Sef Zofisye Sertifikasyon e Standar Elvis Nicette i dir ki Biro Standar Sesel i ekspekte analiz bann lenformasyon ki'n ganny partaze pandan sa sesyon pour kontinyen devlop sistenm standar Sesel. Nou partner kle ki nou travay avek se lasante, nou annan sipoze annan lanvironnman, Fair Trading Commission osi, toultan nou travay tre pro ansanm. Nou osi annan reprezantan kot SFA, basically, bann lazans gouvernman ki devlop lalwa. Pour le moman, plan stratezi pe kouver lafason ki nou devlop standar. OK? Vi ki nou en manm WTO, i annan serten requirement ki nou bezwen meet letan nou devlop standar, like nou bezwen notifye bann diferan pei pour dir en tel standar pe devlope e petet pli tar i kapab vin regilasyon, me a sa moman nou pa ti pe fer li. E nou annan en konsiltan ki'n ganny sponsor par Linyon Eropeen ki'n vini, in identify sa bann gaps ki nou annan. E la, se ki mannyer nou pou go about pour nou fill in sa bann gaps e met nou alaoter parey tou lezot biro standar. Pour le moman, par egzanp, the main issue ki nou annan se lo kote lenparsyalite. OK? Sesel, wi, i pti, me selman letan nou pe gete, SBS pe fer tou keksoz lo kote standar. Nou menm ki idantifye ki standar pour travay lo la, nou travay lo la, nou menm, e nou pibliye. OK? Be la ki nou sipoze fer, nou sipoze zot stakeholders vin kot nou, dir nou i annan tel standar nou ti a kontan devlope pour Sesel, e zot prezan, nou fourni zot ek zouti, lareferans, nou ed zot drafte, me selman at the end of the day, zot bring along en team pour travay lo la. SBS i la zis konman fasilitater. Apartir 9 er lo SBC 2, nou pou annan progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Departman Lagrikiltir i eksplike akoz i bezwen tir sa sibvansyon lo manze zannimo. Nou osi konn plis progre ki'n annan dan diferan proze lakaz. Konferans lapres ki Minister Lasante ti donnen lo prosedir ki zot aprezan swiv konsernan notifikasyon nesans e lanmor pou osi dan sa progranm News Extra. E dan sa progranm, nou pou osi annan interview avek Sekreter Zeneral Commonwealth, pour nou konn plis lo travay Commonwealth pour bann pti leta zil. Minis responsab pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, i Madagaskar pour partisip dan 37yenm sesyon ordiner Konsey bann Minis Komisyon Losean Endyen. Sa rankont en zour in fer yer e en sesyon ki'n al dan faver Sesel, kot Komisyon in aksepte de demann ki Sesel in fer. Premye, in fer en demann pour ki COI i met an plas en mekanizm rezyonal pour lenportasyon an group, sa pour redwir pri bann komodite enporte. Dezyenm, i demann pour ki biro COI i abrit Sekretarya Komisyon Klima bann pti leta zil Lafrik ki Sesel i prezide. Gouvernman Sesel in enplor kominote enternasyonal pour siport Soudan dan zefor pour trouv en solisyon pour konfli dan sa pei. Dan en deklarasyon ki in pibliye ozordi, Minis Zafer Etranzer in demande ki toulede kote ki enplike dan sa konfli i respekte lalwa enternasyonal e pour fasilit livrezon led imaniter dan bann landrwa ki dan bezwen. I fer remarke ki pozisyon Sesel i parey pozisyon Linyon Afriken e Nasyon Ini. Alors, Minis Zafer Etranzer in demann avek lafors arme soudane e son adverser, Lafors Sipor Rapid, pour retourn lo latab negosyasyon avek bi trouv en solisyon. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.